Ya, tabi peninga betemu baru kita enggau aku pengeluar program Tapang Bekumbai. Au baka ke sekali tu peninga kitai begulai baru ba cerita Laki Bunsu Ikan Lubuk Batu Lupang. Tusun kedua kitai ke sekali tu peninga. Au ngambi kena betangguh, ngambi kena masau jam kitai. Nyadi beketu meh bunyi tusun kedua cherita Laki Bunsu Ikan Lubuk Batu Lupang. Oha. Au nya meh kenu ku jerita. Amat alit ati tudah Udin maya nya. Kati mia tau tak rembus ngagai menua orang ba baruh ai. Nadai kala meda, amat nadai kala ninga bisi menua orang ba baruh ai. Nya meh udah Udin tu nyau rembus ngagai menua orang nya dia tadi. Dia dia lalu tepeda ke siku indu. Benung mandi ba pendai di indu nya dipeda tudah Udin. Uhh iya wai. Menua nama mendu aku tu? Pia dek tudah Udin nguji nanya indu nya dini endu iya diatu. Eii menua kami metu wai enti ukai menua kita. Pia dek ku indu nya. Nyelai amat saut iya. Eh, kada enda tesat aku tadi. Pia deku Udin ngengka kediri tesat. Laban iya berasai amat iya tadi benung nyelam. Berasai amat iya tadi benung nitih ke ikan ke nyelai. Eh, nadai ditesat wai. Tu dudeh ngenatai kediri ngagai menua kami. Ditu menua di diatu. Ukai nya bisi jalai pulai enti deh udah datai ditu. Pia deh ku indu nya nyaut tudah udin nya baru. Nai wai, kati ku deh madah nadai jalai pulai. Aku tu berasai amat nyelam ditu tadi. Pia deh ku udin enda nyamai ati. Ninga jaku indu entadi. Enti di enda arap utai ku aku ai nadai ngawa. Uji medi diri empu ngiga jalai kediri enti bisi. Nadai ulih mulai kediri orang ti udah rembus ngagai menua kami tu. Pia deh ku indu nya ngasuh dia ngiga jalai kediri. Laban nadai jalai pulai enti orang nya udah datai ngagai menua sida iya pia ku indu entadi. Nya meninga indu nyentang munyi nya, dia deh Udin lalu nyelam. Nyelam baru deh tudah Udin tadi laban ka ngiga jalai pulai. Engka indu nya tak beduan iya. Nya menyelam tudah Udin tu tadi. Sepi enda baka tadi ai orang ba menua nya. Bendar iya nyelam tang meh iya enda tetemu ke jalai pulai. Senapang ikan mega berasai meh dipegai tadi. Tau te nadai agi ba iya dia. Nya meh empa pemua sudah ngiga jalai pulai. Dia deh Udin lalu ngelawa endu indu nya baru. Iya wai. Anjung meh aku pulai wai. Enda patut nadai jalai pulai. Anang beduan aku pia kasih ke aku. Pia deku dia minta anjung indu nya. Meda hari tadi benal iya udah ngiga jalai pulai. Hah. Munyi ku aku tadi wai. Sigi nadai jalai pulai enti dia udah datai enti dia udah rembus ngagai menua kami kitu. Nadai siku mensia ulih mulai kediri ngagai menua iya empu ti udah rembus kitu. Kami ke ngempu menua tu enda nemu nganjung kita pulai laban sigi ke nadai jalai pulai. Pia dek ku indu nya nyaut tudah Udin. Ndai, iya bekeni enggau aku tu deh. Pia dek ku Udin nya tusah ati ninga indu nya madai nadai jalai pulai. Enti udah datai enti udah rembus ngagai menua sida iya. Nyadi wai, ngambi dik nemu. Mensia ke udah datai ngagai menua kami kitu, nang sigi dasuh tuai kami jadi enggau indu kami ba menua tu. Tu deh udah datai. Tu deh udah nitih ka aku tadi jadi enggau aku mendih. Nadai kebuah dina jadi enggau aku laban deh udah nitih ka aku. Enti dina jadi enggau aku deh enda ulih niki, enda ulih nyingkang ngagai rumah panjai kami. Laban nya nang sigi adat, nang sigi adat kami ba menua tau. Pia deh ku indu nya madah ke semua utai ngagai tudah Udin. Nya mudih nya didinga tak betabuh orang ba rumah panjai nya didinga tudah Udin. Nya menyau ngenung Udin ninga orang ba menua nya tak betabuh. Apau. Nama bisi pengawa kita serumah pia wai? Pia deh ku Udin nyau nanya indu nya. Ninga orang ba menua nya tak betabuh. Au nya sigi adat kami ba menua tau nya wai. Enti bisi temuai sigi dirami, sigi disambut kami enggau adat. Munyi ku aku tadi enti dina jadi enggau aku ti sigi enda ulih tama ngagai rumah panjai kami nya. Nya medi enda tau enda jadi enggau aku. Ti dina jadi enggau aku ka pernah ba penai ditu aja medi diau. Ti udah sanggup jadi enggau aku, nya baru deh ulih niki ngagai rumah panjai kami. Pia deh ku indu nya madah ngagai tudah Udin. Iya nama enti aku jadi enggau deh nama ulih pulai ke menua aku deh. Enti aku ulih pulai ke menua ka ku jadi ngudi. Tang enti aku enda ulih pulai ke menua, nama guna nama tuju aku jadi ngudi deh. Pia deh ku tudai Udin nanya indu nya. Nyadi pulai ngagai menua deh sigi enda ulih wai. Tang meh deh ulih kin ila. Deh ulih kin nganti aku udah ngaga kedai baju. Nya meh deh nantau enda jadi enggau aku. Ngambi ka aku ulih ngaga kedai baju. Nya baru deh ulih rembus ngagai menua kita kin ila. Nya pen semina tau ngayan kediri aja. Nadai ulih niki ngagai menua kita agi laban deh udah nyadi iban kami ba menua tau. Deh mega enda ulih lama ngayan kediri ti udah bisi baju ila. Laban ti udah ngena baju ke digaga kami ba menua tau. Dia mensia ba menua kita sigi meda deh baka kami ukai baka deh ke suba. Nya alai enti udah bisi baju deh enda tau suah ngagai menua kita kin. Enda alah angai ke deh dibunuh orang laban deh ukai mensia agi dipeda orang. Pia deh ku indu nya madah baru ngagai tudah Udin. Nya meh nya duduk manah tudah Udin sepengudah ninga utai ku indu ne tadi. Nyu nyabak mega iya ngenati ke sida di menua. Ngenati kediri enda ulih mulai kediri ngagai menua iya empu. Nya meh kenu ku jerita udah indu nya madahka semua utai ngagai tudah Udin. Dia tuai orang ba menua nya tak lalu mansang ngagai tudah Udin laban ka mai Udin tu niki ngagai rumah panjai iya kia. Enti Udin tudah setuju jadi enggau indu sida iya ba menua nya. Udin enda tau enda jadi enggau indu orang ba menua nya. Laban Udin tu udah dulu agi nitih ke indu entadi. Enti Udin empai nyanggup ke jadi enggau indu ba menua nya, dia dia enda tau niki, enda tau nyingkang ke kaki ngagai rumah panjai orang nya. Dia meh Udin sehari-hari semalam-malam ba penaik rumah panjai sida iya aja. Nyentuk ke iya nyanggup jadi enggau indu nya tadi, nya baru iya tau niki tau ngindik ke kaki iya ngagai rumah panjai orang nya. Nya meh Bugau ke agi nganti aya iya Udin tadi. Dia nyau angkat gia meda lama amat aya iya Udin nya nadai nemu pansut ari iya ke nyelam tadi. Ai, iya ni aya tu tadi. Nama aya tu enda nemu pansut? Pia deh ku Bugau bejaku kediri meda aya iya nadai ati pansut ari tadi. Ku aya iya enda lama dia tadi. Tu nyau lama ga asai iya. Ni enda bugau tu nyau baka nama nyedia. Au enda patut aya nakal udu nyelam ngelama nya pia deh ku jako. Au meda baka nya dia dibugau lalu mansang. Mansang ngagai lubok Batu Lupang iya ke endur aya iya nyelam nya tadi. Meda iya amat nadai gaya udin nya dia. Ari maya nya nyuka malam kenu ke jerita. Nya mebugau nyemupuk tusah ati. Irau mega iya meda aya iya udin lalu nadai pansuan. Lama amat udah enda pansut ari iya ke nyelam nya tadi. Nya meh kenu ke jerita maya Bugau tu udah semak ngagai lubok Batu Lupang nya. Dia dia tak tekenyit. Tekenyit amat ditudah Bugau tu tadi meda senapang ikan aya iya tak bisi dia. Kini enda maya udin iya nya dikangau ke aya iya enda ga aya iya nya nyaun. Dikangau ke iya baru nadai mega aya Udin iya nya nyawan. Kini enda maya tu pia ku jako. Tubuh iya nadai tang mesenapang ikan agi bisi dia. Lubok Batu Lupang. Yah peninga semua nyadi cherita kitai ke sekali tu dilengka ka aku naka tu dulu. Au ngarap kitai begulai baru ba cherita tu peninga. Nyadi aku deka datai baru nampung ke kita cherita tu pegila. Pegila aku deka ngabih ke cherita tu sekali. Udah nya baru kitai begulai baru ba cherita Langkau Umai. Au nyaja ke sekali tu peninga muput dulu aku. Terima kasih ngagai kita ke udah ninga cherita tu. Ngarap kitai betemu baru begulai baru nyaja ke sekali tu mupuk dulu aku. Oohaa.